Hola, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video. Bueno, hoy es un video muy rapidito. La verdad que entregué bastantes productos. Estamos en una fecha que estamos a full y bueno, la verdad me faltan algunos. Por ejemplo, eran unas jamoneras, las descargué para ver, estaban muy lindas, pero bueno, las tuve que entregar rapidísimo y bueno, aprovecho a hacer un video rapidito porque me queda poco. Voy a empezar con el frescor de Ecos Açaí, que viene de esta manera. Es una fragancia riquísima. Esta recuerden que es más de verano porque después ya sale de catálogo. Esta la voy a tener para stock. Tengo esa y también tengo que va a quedar para stock la de Kumaru. La de Kumaru viene así. Es así. Y también la que tengo es la de Pitanga Clásico. Eso es lo que va quedando de frescores. Y también la de Ishpink, que viene así. Esta me encanta, pero la verdad que cuando la tengo, la ofrezco y me la sacan de la mano. Y nunca puedo llegar a quedármela. Así que bueno, yo publico y si sale, sale y si no me la quedo. Pero bueno, lamentablemente, pero bueno, por otro lado es bueno. Sale muy bien esta fragancia. Dicen que es riquísima. Es esta. Así que si no me la llegan a pedir, ya me la voy a quedar porque le vengo teniendo ganas hace bastante. Es distinta a las cajas de esta. Es como que esta viene más reforzada, la de Ishpink, y es un poquito más ancha. Solo eso. Después tenemos por pedido que me pidieron la de Ecos Tucumán, que esta estaba en promo, igual que la de maracuyá. Esta me pidieron 3, ya 2 entregué, esa la última, que ahora ya la aviso a la chica. La estaba aguantando para poder tener algo en el video, porque si no, no me quedaba nada. Y también tengo la de Açaí, que esta seguramente voy a armar algún kit con el frescor y me quedaron unos jaboncitos. Así que esa la única para stock va a ser la de Açaí, porque las otras son pedidos. Después me pidieron Humor Primeiro, que estaba en promo. De este me pidieron 4. Bueno, ya 3 entregué, me quedó 1. Es este, yo lo tengo. Viene así. Es riquísima esta fragancia, a mí me encanta. Yo cuando conocí Natura, lo conocí por el Humor y me encantó y es hasta el día de hoy que lo sigo usando. Tengo otros perfumes, pero como mi favorito es el Humor. Después me pidieron que de esto vendí 4 kits que salieron el Urbano Recria, si no me equivoco, no, perdón, Urbano Nox, que vino en una edición especial que salió también así para el Día del Padre, que viene así con el deo corporal, está buenísimo. Este lo tendrían que sacar en catálogo, pero no sale, solamente lo sacan así en edición especial. De estos vendí 4 kits, este el único que me quedó para entregar. Después estaban estas cajitas que son hermosas, son muy lindas, tienen ahí que se llega a ver esa solapita que se levanta y queda como una cajita con manijita. Está muy linda. Son de 4 jabones de 90 gramos, puro vegetal, 2 de frambuesa rosa y 2 de frutas rojas. Esas también me pedí para stock. Un solo pedido tuve nomás, pero después me pedí yo para tener y ya vendí 2. Estaban en promo los dedos corporales masculinos. Yo de esto vendo muchísimo. Este es el Kayak Urbe. De esto creo que me pedí 15 Urbe, 15 clásico y no sé si llegué a 5 de estos porque no llegaba, me sobrepasaba los puntos para pasar pedido y tuve que sacar. Me quería pedir más del Pase Humor, es una fragancia riquísima esta también, pero bueno, no sé si me dejó pedir 2 nomás. Es muy rica esta fragancia y no sale en catálogo y bueno. Esta que se va para el stock, Aguas, y de la fragancia Lirio, no la conozco, me dijeron que es muy rica. La que yo también tengo en stock es la de Campos de Violeta, esa es riquísima, esa sí la conozco, porque sentí una muestrita. Kayak Urbe,
masculino. Este iba a quedar para el stock, pero ya me lo pidieron, así que ya está vendido. Omen Coragio. No saben lo que es este perfume, es hermoso. Vendí 2, me iba a pedir uno para stock, pero no me pedí y me arrepiento, la verdad, porque es muy muy rico. Voy a ver si puedo hacer un repique para poder tenerlo. Es una fragancia riquísima, no sale siempre, la sacaron ahora y bueno, no sé hasta cuándo va a estar y me arrepiento de no haberlo pedido. Y aparte salió a muy buen precio. Para el stock, fases, máscara para pestañas. Ahí la muestro. Esta es transparente. Digamos, sería translúcida. Dicen que esta se puede usar para peinar las cejas también. Así que vamos a ver. Si no la vendo, me la quedo. Esa se va para el stock. Bueno, Caia clásico masculino. Otros que estaban, digamos, en lo que es oferta. Salió todos los dedos. Yo vendo muy bien de esto, las verdad. Armo los kits y salen muy bien. No tenía nada. Lástima que no sacaron de mujer, ¿no? Porque hubiese sido un golazo. Kayak Aero femenino. Muy rica esta fragancia. De estos también no tenía nada. Estos tampoco salen en revista. Así que aproveché a pedirme varios. Me mandaron que va a quedar para el stock. La pulpa para mano de Eco Castaña. Esta es buenísima para las manos muy secas. Es de 75 gramos. Igual de estas tengo, pero bueno, una más. Multiprotector de la línea Cronos. Este es un protector facial solar. Es buenísimo, chicas. Yo tengo la piel grasa y la verdad que lo uso y me controla muy bien la oleosidad. Es como que tiene toque seco aterciopelado. Deja la piel muy linda. Quizás parece... Es de 50 ml, pero la verdad que va muy bien. Después tenemos por acá el rolón de Calle Clásico femenino, que también estaba en promo, junto con este Kayak Aventura masculino, que también en promo. De estos también tenemos bastantes. Así que bueno, no tengo nada más. Lo demás fue entregado. Fue un video cortito, rapidito. Espero que les haya gustado. No olviden suscribirse y activen la campanita, que voy a estar subiendo los kits de Navidad que estuve preparando para que lo puedan ver y para que bueno, puedan ver cómo de distintas maneras pude ir formando regalitos. Les mando un beso, nos vemos pronto.